Eto na naman naririnig, kumakambak ka ba itong dibdib? Lagi na lang sinasabi, meron ka bang makatabi? Kahit sandali lang, sige na, sana'y pagsiyahan, tsubere pa, ikaw tinamahal, yakap ako. Yakap ako, sharang-darang, kapag tumibok ang puso. Wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso. Lagot ka na. Sharang-darang, sharang-darang, dum-dum-dum-dum-dum-dum-dum. Sharang-darang, darang, sharang-darang, darang, sharang-darang, darang, sharang-darang, dum-dum-dum-dum-dum-dum. Araw at gabi, isip ka, pinapangarap na mahajukan kita. Kahit tulad na yung nakangiti, puso'y di mabigil ang pinti. Nais kong sabihin yung mahal ka, bawat sandali ay miss kita. Kang tinamahal, yata ako. Yata ako, sharang-darang, kapag tumibok ang puso. Wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso. Lagot ka na. Sharang-darang, sharang-darang, dum-dum-dum-dum-dum-dum. Sharang-darang, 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 sharang-darang. Thank you very much to our Naga City Hall Choral. Once again, our Naga City Hall Choral, a round of applause, please. Once again, good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the kickoff of the Naga City Citizens Charter 2.0 and the launching of the My Naga app.
two initiatives with one mission: to bring governance closer to the people through transparency and technology. This moment also comes as we mark the 13th Jesse M. Robredo Day, honoring the legacy of a true good governance trailblazer whose vision continues to inspire reforms that empower citizens and build trust in institutions. Meaningful change begins with leadership that champions openness and innovation. Our former city mayor, Jesse M. Robredo, embodied this vision, leading Naga City toward a future where governance is both accountable and accessible. Carrying forward that very spirit of people-centered governance, we now call on our city mayor for her opening remarks. Ladies and gentlemen, the Honorable Maria Leonor G. Robredo. Vice Mayor Gabby Bordado and the members of the Sangguniang Panlungsod who are present. Dr. Carl Joseph San Mocte, tama ba, sir? Regional Head of ARTA South Luzon. My Naga app team led by Andrew Mendoza of Easy Bus PH. All the department heads who are present, the Urban Poor Federation officers, our Kinalas suppliers, housing board members, sa Indo po Gabos, maray na hapon. Ang okasyon tapo ngunyan, miyo ang pag-launch kang duwang programa, ang saro si Citizens Charter 2.0, saka si My Naga App. Sabi po ka sa tong MC, sasaro man sana ang katuyuhan kang parehong programa, iyo ang irani si governance sa satuyang mga kahimanwa. Kung natatandaan ta po, in 2001, the City Government of Naga launched the iGovernance Program. Si pag-launch kang iGovernance Program, actually si katuyuhan saka si mga requirements kang ARTA, yaon na duman sa ordinansa. Ang ARTA was launched in 2018. So gusto sabihin si iGovernance Program 7 years early than ARTA. Si katuyuhan kang iGovernance Program to make government more efficient, para si mga kliyente kang syudad ning Naga, day na didipisilan, mag-avail kang mga serbisyo kang syudad, para magkaigwaning marhay na feedback mechanism, mas maging transparent ang government processes para ma-increase si accountability kan mga public officials. So ngunya na hapon, baka sabihon ta igwa naman kitang Citizens Charter, ano ang kahulugan ngunya na hapon? 24 years after we first launched the program, gusto ta lang siguruhon na si pagsunod ta sa programa bako na lang compliance. Pero tataonan tang heart and soul ang programa. Gusto sabihon, si pagpagirumdum sa tuya na dapat si mga nakapalaman duman sa programang ito, maging parte kang pang-araal daw tana. Gustong sabihon, pero may araal daw, naghahanap kita ng mga paagi para mas maging transparent ang gabos na proseso, para mas maging madali para sa satuyang mga kliyente, para si mga serbisyo kang gobyerno lokal kang Naga mas maparanita sa mga tao. Si May Naga App, siring man. Ang pinaka na-envision ta sa May Naga App, si mga nangangaipuhan ng serbisyo kang lokal na gobyerno kang Naga, dai nakaipuhan magdigdi sa City Hall. Ang sabi kayan kan si mga na-attendan tang mga conferences when I was still the Vice President, ang pinaka-visible daang evidence na ang gobyerno nagfa-function pag ang mga City Hall mayong taong gulpi. Pag nagbisita kita sa City Hall kang ibang mga lugar outside the Philippines, bakong kasing ugma kang City Hall ta. Dahil sa inda, ang nahihiling mo lang mga tao sa loob kang opisina, pero mayong tao sa luwas. Ang permimi pong
ang permiming comment kayan, dawa kang nabubuhay pa si Jess. Mas maugma duman sa tuya. Tapag nagpa-city hall ka, kadakol ng tao. Pero pag pinag-uurulayan ang efficiency kang governance, permi pong example iyan. Pag dikit ang tao sa city hall, gustong sabihin, efficient ang gobyerno. Tadain na ninda kaipuhan magpila sa city hall. So kita, dawa aram tang mas maugma ang gulping tao. Permitang isa-strive na dain na kaipuhan mamasahe ang tao para magdigdi, para maka-avail ng services. Dain na kaipuhan nagfa-follow up si may mga request dahil si serbisyo iraranin na sa iya. Na si dawa na sa Manila si mabayad ning real property taxes, makuha ning birth certificate, makuha kung ano pa man. Dain na sinang kaipuhan magdigdi, ma-apply na lang sinda online, mabayad online, i-mail na lang sa inda si kaipuhan ninda tapos. So, we have a long way to go. Pero si pag-launch kang app tangon yan is an attempt na padikit-dikit pigraranita na ang serbisyo sa tao. Kadakol pa kitang kaipuhan gibuhon, like kadakol si gustutang ilaog sa app, pero dai pahanda si back-end work kang mga opisina, pero mas maray na i-launch ta na para ma-pressure na kita. Nakaskasan si back-end work para dawa pa paano kaipuhan na kansi mga kababayan ta. Halimbawa, everyday sa mayor's office na, ano si mga pigre-request? May mga barangay officials tigdi. Ano usually pigre-request? Day na nag-aandar ang mga street lights, mapakuaning basura, mapaputol ni mga branches ning kahoy, kaipuhan ning jetmatic pump kung sain, mapalinig ning kali, may basurang din nakukuha, etc. etc. Ang gusto ko gabos na serbisyong iyan, available na sa app, pwedeng magpadara na lang ng picture sa app. Tapos ang feedback mechanism yaon. Sa hiling ta, pag pig-strengthen ta si feedback mechanism through the app, mas gulping mga taganaga ang mapadara ng comments. Dai bali na anggut sinda. Okay lang yan. Dapat dai kita napipikon pag may anggut. Tapag nakaka-feedback sindang anggut sinda, naaaraman ta kung ano ang problema, nakaka-respond kita. Ano? Pero kung binabawal ta si feedback, dahil na kita ma-improve, ta ang pagmati, ta matibayo na kita. Kaya the more na gulpian nagfi-feedback, the more na gulpian nagre-reklamo, marayan tangarig nakaka-respond kita. And ang sa tuyang pangiturugan, ining up na niyo, mas dai mag-aalangan ang tao na mag-feedback dahil dai siya very public. Ngunyang kaya ang feedback ta sa Facebook. Pero ang nakaka-feedback lang, si Makusog ang buot. Ano, si Makusog lang ang buot dahil perming may paghadit na baka ako balikan, baka sa kuya maanggot. So ang wish ta na with this app, si feedback mechanism maging mas maray. So, arog kang sinabi ko sa bago, we have a long way to go, but the ARTA team is here to guide us. Mapatabang kita sa inda para tamaan sa tuyang ginigibo. Pero ang wish ta na everyday na yaong kita digdiyo, we are bringing government closer to the people. So mabalos na maray, mabalos sa EC Bus PH team for all the hard work that you put into this My Naga app. Mabalos po, maray na hapon sa Indogabos. Thank you to our City Mayor, Honorable Maria Leonor G. Robredo, for the opening remarks. Now, leadership sets the direction, but it is the citizens' charter and tools like the transparency box that make this direction visible, tangible, and participatory. Here, to walk us through how this initiative transforms citizen feedback into government action are Mr. Dave Bercasio, Transition Committee Member, City Mayor's Office, and Ms. Army B. Gunay, I-Governance Program Director, for the overview and walkthrough of the Citizens Charter 2.0 and the Transparency Box. Okay, maray na hapon, Mayor Lenny, VM Gabi, si Dr. Carl, mga City Councilors, Department Heads, maray na hapon po sa Togabos. Papabisto ko lang kadikit ko anong gustong sabihin kaning 2.0 kang Citizen Charter. Napot kita ni Dr. Carl Subago. Sa lipot na simbag, sabi ni Mayor Lenny, pinunan kang naga kang 2001, inadapt kang national government. But sabihon, gabos na opisina kang gobyerno, pati ang mga barangay, igwana ning Citizens Charter. So ang hapot ta,
ano na ang itsura kang citizen charter kang naga, nakita ang nagnginot kani kang 2001. Iyan ang pupurbarantang gibuhon sa maarabot na aldaw. Sinabi na ni Mayor Lenny ang gusto tang gibuhon. Ang enot, pakusugon ang feedback mechanism. Putsabihon, dahil kita mapundo na si serbisyong nakapaskil sa satuyang mga opisina, siyaon sa website, siyaon sa libro, siyaon sa app, mapundo sa paglista sa nako ano ang pwedeng ma-avail ni Isay, Nuarin sa kapirang oras o pirang aldaw. Ang gusto ta, si mga